Leiset a hin thil kidang mihemte sem mama hihen lang, ama chama ana umsa hijongle lungdon um tahtah thil tampi aumin, hiche jeh a hi hitia hi soh hinte tia gaseidoh jeng thei hilou thil tampi ho lah a tunia jong hi themkhat ina vetkhom kit diu ahi. Amasapen in akhatna dingin Al Naslaa Rock Formation kiti hi Saudi Arabia a um ahin, Tayma Oasis kiti neldi gamla a um ahin, hiche songpi lentah hi mit a mu theilou dinga kho alaitah hi jangkei a kitanlha a, ahivanga alangto gel a khilha lou hel a hi dingchah kheh kit thotho ahi. Hiche alai a akitanlhahna anung hi manchah nung imacha jong akimudoh kit pon, mihem khutnung themcha jong mudoh ahipon ahi. Hiche asong kikah neocha lai hi huiyin ahin mut tenga ahile agin neocha cha ahin semdoh in, mihem o a kisemdoh thil gin tobang bangin ol ol a ging khat hi ahin semdoh e atiuvin ahi. Mi abang chun hiche hi masang lai miho chun ana sem u hiding ahi atinauvin, ahinlah manchah imacha umlouva hiche tobang akisemdoh jeng ding chu tahsan aum theipon ahi. Adeh a hiche song ana um patna hi phat sottah mongmong ahitan, tulai khantouna manchah jatjat ho hiche ho tobang jong hi ana um nailou ahijeh in, mihem khut a kisem hidingin tahsan aumpon ahi. Hiche song hi scientist ho le archaeologist hon jong kholna anei jing u ahin, hijongle tuni chan a hin koiyin itia iti lamdol a ana sem hiding ham ti hi akholdoh jou naipouvin ahi. Anina dingin Cano Crystal kiti hi Colombia a Serrania de la Macarena kiti a um vadung khat ahin, hiche vadung hi kum khat sungin hapta ijat ham kah sung bou ahung long jin ahi. Atamjo in hiche vadung hi atui akangin song ngen ahi jin ahi. Avadung a hin hampa kidang tah khat Macarenia clavigera kiti khat hi aumin, hiche hampa hi atui noi lamin apah den in, hijeh chun avadung chu asan, a-eng, adum ti ho color jat chom chom in ahin semdoh jin ahi. Hiche hampa ho akona vadung ahung kikheldohna chu avet lom mama jingin, ipi ham doi magic ti ho kimanga kibola kihinsah hile akilom leuvin ahi. Scientist hon jong hiche hampa ho hi kholna anei u ahin, hijongle leiset mun dang khatcha akimudoh poi tin aseiyun ahi. Avadung panga gammang ho akona twihu le daitwi ho ahu a ahung lendoh tengle avadung le achungdung ho jouse chu bonsel in alha jin avet hoi dihset jin ahi. Amun naiya cheng mihon hiche vadung hi River of Five Color ahiloule Liquid Rainbow tin jong akouvin, hiche mun twi atam laiya gachot lut kiti hi hinkhoa haimil theilou hel khat aso tei ding ahi. Abanin athumna dingin Eternal Flame Falls kiti hi USA New York a um ahin, thil kidang mama khat chu ahi kit in ahi. Hiche twilha alai dung lah ahin songko noi neocha khat sunga hin meikong neocha khat hi aumin, akom avela twi asun ajana alon jeng vangin hiche meikong hi athi mongmong pon ahi. Anoi lama kona hi natural gas ho hungdoh a kong jong himai thei ahin, hui hattah akinun a twi hung jon len tahtah hon asuhkhah jongle athi dih pon ahi. Asong kehkah lah ho chun nisa vah neocha cha jong alut jin, hiche ho toh kitho chun amei vah toh ahile atwi lah chun sana khat tou uma hung vahdoh hile akilomin ahi. Hiche mei jong hi scientist hon kholna anei jing u ahin, ahinlah ipi jeh penta hung kongdoh a thilou hela hi ol ol a kong kong jeng hiding ham ti vang hi akholdoh jou pouvin, abang chun chemical reaction jeh hinte tin aseiyun, abangin masang lai doi le ai ho a kona kibol khat tou jong ahidem tin aseiyun ahi. Hijongle hiche chet jeh a hi hiti ahi ti vang hi koimachan ahe naipon ahi. Abanin alina dingin Cuicuilco Pyramid kiti hi Mexico a um ahin, achesa kum 100 masang lama chu volcano sona aleinung ho lah a kona ana kimudoh ahin, archaeologist ho kisan lungkhamin ana lhain ahi. Ajeh chu hiche pyramid hi mun dang danga kimu ho toh abang pon ajat chom beh in, achesa kum 2000 val lam Aztec le Mayas kiti ho masang lam peh a chu ana kisa ahitan, hijeh hin koi sah hiding ham ahedoh thei pouvin ahi. Hiche pyramid hi achesa kum 2000 masang lama kona kisa ahitan, ahile akisem dan ho le athil manchah ho hi tulai khang manchah ho a kisem toh akilouvin, pyramid ase lai ho chu song le cement ho mangin asem phapha kit un. Egypt pyramid ho bang lou tah in hiche Mexico a pyramid hi igloo kiti hiche buhbang gama mi achennau ho tobang a khun alumin akisemin, leinoi lama konin a indan ahin kipanin, leichung ichan ham chana sangin, achung chu acham jong hilou, ajum jong hilouvin, apong thim khun akisemin ahi. Abanin angana dingin Barabar Cave kiti hi India a Bihar gamsunga Jehanabad district sunga um ahin, India sunga dinga jong song in lim le thil lim tiho kisemdoh ho jouse lah a alui pen jong ahitan. Achesa kum 2200 val lampeh a kona ana kisem ahitan ahi. Apolama kona ivetna ahile asong hi songpi lentah maimai hile akilomin, ahinlah asunglam ilut tenga ahile khopi khangtou tahtah lah a kivahlut toh abangin ahi. Ajeh chu asung chu ako lentah in akivunin, phatechan akisujolin, kituh chetchet in akisemjol selselin ahi. Tulai khantouna manchah jat chomchom aumtah vangin, hiche ho chu kimang henlang, kithah sem go jongle hiti khel a hi kisemdoh dihlou maithei ahi. Asung temperature ho jong chu polam sangin adap join, asunga hui um ho jong chu atheng join ahi. Khang thusim sun mihon hiche hi Maurya Empire hon ana sem u hiding ahi tin aseiyun, ahinlah record ho a kona kimu danin, amaho thilboldoh ho le athilsemdoh u themcha bou ana kijihdoh kit in, hiche song asem lam u hi ana kijih kit pon ahi. Asung kivu homa kisem dan design jong chu asunga o kimoh thon jeng lou ding, mi o hip mang thei dinga khu kisem kit na ahi. Achesa kum 2200 lampeh a ana kisemdoh thil dinga, hiche thil hi thil kidang mama jeng khat chu ahi. Abanin agupna dingin Skellig Michael kiti hi Ireland Western Coast muna Atlantic twipi lah a kona hung kitungdoh ahin, gal a kona ivet le hiche mol hi masanglai fortress ho toh akilouvin ahi. Amolvum lama khun songa kisem monastery khat jong aum kit in, 6th century laiya monk hon mihemte a kona achoma umdoh a, Pathen aholnauva alung u phatea apeh theina diuva amaho umna dinga ana sah u ahi akitin ahi. A in kisah dan ho chu khoibu toh akilona chang jong aumin, kum 1400 lampi hi koimacha tohkhah louvin ana um jingin ahi. Amol a hin thing le go kiti ho ima akehpon, song le hampa neocha cha ho bou akehdoh in, asunga hi miho chu iti ana hin uva, iti ana khosah den u hideham lungdon umtah khat chu ahi. Asagina dingin Kawah Ijen kiti hi Indonesia a East Java mol chunga um, vanthamjol lama kona comet ho hung kheh a asena nung crater kiti ho a kona kisemdoh dil len khat ahin, vannoiya acidic lake len pen jong ahi. Sun tengle hiche dil len hi ima tilouvin akom avel gam le go umdan bangbangin aum ji nan, ahinlah jan ahung hi tengle hiche dil hi ahung kikhel jin, atwi lah a konin sulfuric gas ho ahung doh jin, gas mei bangbanga khu mei aduma kongdoh a hung kisemdoh ji ahi. Hiche meikong ho hi sulfur gas a kona kongdoh ahin, leiset mun dangdang hon akimu behseh pon ahi. Miners hon hiche muna hin hiche mihem in ahailut dinga phalou gas lah hoa jong hin gim le cholpumin na atong jingun, sulfur gas a kona kisemdoh a gas aha a umden ho chu aladoh jingun ahi. Abanin agetna dingin Southern Africa a Lost City of Kalahari kiti hi kum 100 val lampi sunga hi explorer hon ahin minphah uva ana sei jing u khat chu ahin, hiche Kalahari neldi gamlah a hin khopi khat ana um e atiuvin ahi. 20th century bul lama report khat a kon kimu danin, hiche muna hin songa kisem khopi lutna lampi lentah le khopi bang ho jeng jong asetna nung ho agamudoh dan ho chu aseiyin ahi. Hiche jou nung chun explorer phabep agache kit un, agakhol le kit un ahile, in kisuhsetna nung ho le asunga thil imama ho kisuhsetna nung ho kisuthang ho chu agamudoh kit un ahi. Hichea kona hin scientist ho chun Kalahari khopi chu ana um mongmonga, agam neldi che dan kikhel lele na ho chun agamsung chu ana vuh manga, agam umdan asemthah a, ana suhmang hiding ahi tin aseiyun ahi. Hiche gama ana cheng mi ho chu achennau akhopi u akisusesa ho anung chu kimudoh kit jongle, amihem ho vang chu khatcha ahingdoh akihet lou jeh in, koi mi pen ho hiding ham ti tuchanin akihedoh tapon ahi. Akona dingin Norway a Hessdalen Light kiti hi thil kidang tah khat ahi kit in, jan tengle hiche light hi ahung kimu jin, abang le sot tahtah aum den jin, abang le alengmang paipai jin, a color jong jat chom chom in white, yellow, blue ti hon akikhel lele jin ahi. Hiche light hi hetman lou kahkah in ahung umdoh jin, hetman lou kahkah in amang kit jin ahi. Scientist hon kum 10 val lampi ahin vechil tauvin, camera ahin, radar ho ahin, ahilouleh sensor ho mangin akhol jing un, hinlah hoiya kona hung kipandoh a, iti hung kisemdoh ham ti amandoh but pouvin ahi. Hiche light vah hi huikong ho lenlen a kona hung vahdoh hingap ding ham tia agelnau jong um ahin, hinlah hiche mun lah hi huikong in jong ajot kit pon, buh lhahna gam mihem chenna mun jong hi kit lou ahi. A light hung vah ji chun mihem ho kimanchah le aumdan ho chu ahet lhih hile jong akilomin, miho matdoh thei dingin sot tahtah jong avah ji pon ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.